Marandu porã San Marcos omombe'uháicha. Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina na'ãme ajúma hína guerúma ñandéve ñande programami. Pende programa enterovetéva pehenduséva hérava hína Ka'ay ha Torador hermano-kuéra. Térã irũ Pastor Emilio Vázquez táva Toroty Bogado departamento de Itapuy. Péina jepytaso mbaretépe ñeme'ẽjy oñondive ikatu hag̃uáicha ikũmby ko edición número 785 di Ka'ay ha Torador hermano-kuéra. 785 pema ñeime na'ãme Pastor Sergio mba'éichapa hína mba'éiko jaiko moõpa jaha mba'éichapa jaju. Fuerza Pastor Sergio na'ãme ohesakutu ohesajopy ojapo ñande control de control-pe iportete tujaitépe eso era. Napépe ojapóva ñande hína pe techara'ãngamýi, videomi, maimi, naiporãitéiko jahupipaite, oĩmbaitéva hína oporandu ro'o lo mitã ñande página de YouTube-re hína. Upépe pemoĩnema peike YouTube-pe pemoĩ Estudio Bíblico en Guaraní, Ka'ay ha Torá ha ja listo, ryke'y. Gracias que Pastor Sergio. Jajapetégui ijaperekuéra peteĩ abrazo rompe espalda mbarete porã. Eso era. Péa ha'éma pene mba'e teeterãma ohóma hína péicha. Más 595 985 162 975 lo oĩtava ñane pumbyry popegua línea personal ha'etéma personalizate. Ha tatéma jajapo propaganda igusto'íma imba'e ñande personal japo che propaganda. Nde, bárbaro. Bueno, mba'éiko jareko avei ryke'ykuéra Centro de Remanente Fe y Adoración ha Congregación Betel, Coronel Bogado y San Lorenzo oñeunisia. Bueno, jaitýva hese. Jahechami ko'ápe jarekóina sapy'a rei peru kasemi og̃uahẽ pene ñepytyvõ avei oĩ ñande número teléfono habilitado ápe ñande línea activo 0985 0985 24 68 98 péa línea línea activo aja. Bueno, ha jaguereko avei péicha ñande línea personal 09 85 162 975. Bueno, línea personal. Línea Tigo 0985 68 98 24. Vaya mombe'u porã lo mitã porque ave oporandu voígui ñande si era. Sí, señor, ahí está. Exactamente. Péa si, kóa ko 975 pe opa si personal. Ha upe otro si la Tigua. Bueno, pues ya pepilláma ya. Ok, oĩetéma. Ápe og̃uahẽ, si, na'ápe jarekopaite ñande jareko anotado opaite, nokañýi mba'evete, pregunta-kuéra, umía jareko evidencia atýra ñaenviáma hína lo mitãme, jareko ñande caja de oración, ko'ápe ndopíri la oración, jareko testimonio, voy a compartir hermano Montiel peteĩ testimonio'i. Bueno. Ha pemboúna, 0985 162 975, che anota ápe. Ahora ayuna, ajapo vigilia hína la petición de oración rehe ha Ñande Ru tee ojapo la obra. Ani pejepy'apýti la oĩrõ oñepytyvõ'i porã ha nahánirõ lo mismo nde ai. Poriete oĩ problema hína ápe. Bueno, Marcos, ñaime capítulo 5, verso, jaikéma 23, péicha. Ojapohápe ñepytyvõ mbarete porã el Mesías, Jairope g̃uarã tio ra'e, Jairope g̃uarã. Pero ojapomogue chupe ko oñe napépe ko oĩ peteĩ eguatamína lo que es allá. Mba'éiko Jairo ou apúrove hendypa hína ojure auxilio al Mesíaspe la opytyvõmi hag̃ua chupe la ihénte hasýrõ. Vino uno de los principales de la sinagoga llamado Jairo, cuando lo vio se postró a sus pies, le imploró mucho diciendo, mi hijita está agonizando, ven, pon la mano sobre ella para que se sane y viva. Che rajy'íngo, cha. Ejumína, cha, ah, pero pe, pe explicáma peẽme kuri, pe se postró umía, ya oĩma ontendéva kuri. Bueno, aunque estuvimos hablando otra vez de eso. Se puede comprobar fácilmente con otros versículos bíblicos del Antiguo Testamento donde se postraban también y no era símbolo de adoración. Así que pues él oĩta pévape pya'e voi ontende. Ha la oporanduvéva lo oĩta kuri la mba'érepa la péicha ojapo hikuái la mba'ére la jareko siempre pe idea de postrar he'i ha ñande directo moõi ja mba'émo añete, no sé por qué lo que postrar he'ihápe ñande directo moõi ja'e adoración. Pues ya se desconoce, no jaikuaái kuri la upéva ha'ekuéra ojapónte hakue voi la mburuvichakuéra, oiméne upéva hína ja. Ñandéko la ñesũ dos significado reko, uno a todo lo que, bueno, ñande cultura paraguaya, ñande cultura ápe ñane tetã Paraguáipe porãve, ndaikuaái che otro lado, pues che añe'ẽta ápe ñande paraguayo háicha. Ñandéko la ñañesũ hína upéva tuichaitei mba'e la upe ñañesũ arovake hína. Ñañesũ ha la paraguayokuéra jaikuaa oĩ la idólatra. Taha'e ha'éva cualquier cosa renondépe oñesũ ha upéva tuicha mba'égui chupe g̃uarã orekógui conexión pe jekupytýpe Ñandejárandi hína ha'e oimo'ã upéicha. Péicha ko ñanembo'epa yma. Ha upéva por un lado la oñesũ quiere decir que pe nde ñesũrõ la taha'e ha'e arovake ñande ñaimo'ã upévagui oreko amoite yvágape ipojái ha oĩ Ñandejárandi ja. Ha upévare la ñañesũ. Ha la otro katu ñañemo ñande moñesũ ñande sy umía jafallárõ. Moite esquina ve pillávio. Ha mba'e ojapoka ñande upéva Padre Nuestro. Padre Nuestro. He'i nde oñembo'e ñande upépe. Ág̃a he'i nde epu'ã hag̃ua upégui ág̃a epu'ã po nde'i aja nde eñembo'e Padre Nuestro. Ha umícha ojapoka ñande, y umícha py ñande, ñande la ñande cultura. Entonces de ahí que ñañe, jahecha la palabra arrodillarse o postrarse, ñande directamente ya conectamos voi la Ñandejárandi, ha como que oñesũ la el Mesías rovake, ñande ja'émo ahí, no, pa Ñandejára. Pero desconocíamos que anteriormente se podía hacer eso delante de autoridades humanas, ya. No necesariamente tiene que ser ante divinidades. Bueno. Ve jaexplica-imíma ndégui la pe pregunta'íva ikatu hag̃uáicha jaike ko 23-pe. Orroga, ojevure asy chupe, ikatúiko, jahamína, hasýngo che rajy'i. Omanombotaite, agonizando usa la palabra ahí. Ya omanombotáma. Agonizar ya último suspiro'ikuéra, último pataleo oma oho hína ya. Añeimahinánte chéve Jairo osẽ upe hógagui ha ou hína ha ke quebranto reheméne ou aja la nahi'ãietéaingo chupe la omano jepe mba'e la og̃uahẽ og̃uarã. Ivaíko la pórte la ha'e oheja og̃uahẽ la itajyra'i aja. Ha mamína ou otopa ndaipóri problema otopa la el Mesíaspe, ojerovia voi la el Mesíasre, bueno iporã la pórte por un lado, porque otopáma la el Mesíaspe, ko'ág̃a la jepy'apy hína pe og̃uahẽ jey hag̃ua amoite ha mboy hora oduráta upéva ha la mitã kuri oĩ asy oĩ vai, noiporãmbái ha'e osẽ oguare la ifamilia, ja ko oĩti quebrantamiento ra'e upépe, ko upéichata hína. Pero eguatamína ja iporãma la pórte oĩma, oĩma, jaha katu. Upépe 24-pe. He'i chupe el Mesías, jaha, jaha. Ha upéva la gente, la gente oĩa. Chakeko apúroma ojapuráma hína Jairo tajýra oĩ'iete, oĩ vaietéma. Okonseguimi sapy'a la Mesías oho hendie ha la gente ndikatúi oho pya'e hikuái chamígo ojahape jokopa, ojokojoko, tira tira, opyta pe tape, oipota oñeñembo'e hese, ojepoko hese, ohenduséva predicación nena ymbrena. Varo, oĩta upépe oĩta Jairo oiméva pe ikorasõ. Ha'éko oiméva hi'ántema og̃uahẽ chugui guive og̃uahẽntema pe itajyra'i oĩ vaiete ko kuimba'e osẽ guare. Péro ne'ĩjeýingo hína, eguatamína pe 25. Upe jave he'i og̃uahẽ peteĩ kuña osufría pe tuvy huguyñyhẽ, ojapo 12 áñoma, derrame oreko, flujo de sangre. Divaro, péa ótro jey, péa oiko ápe ojapyta jeýta, oiko jeýta, socorro, vaina Jairo oime ave ikorasõ kapúta, oĩ porã voi ikorasõsito ra'e aja. Opyta jey, oĩ jey pýicha, umi hénte moõi ojoko chupe hína. Uno oĩ og̃uahẽ hag̃ua la Mesías rendápe. Ótro voi otopa hag̃ua la Mesíaspe, ótro voi la okonvense hag̃ua Mesíaspe la oho hag̃ua hendie, olograpaitéma umía. Ág̃a okonsegíma oho hag̃ua hendie el Mesías, la hénte ima ndaikatúi oho pya'e ojokopa ojokojoko chupe. Ha oñepyrũta jave oacelera ou jey ótro kuña hasy huguy choro ha'e no 12 áñoma ogastapáma la orekomía he'i 26. Hetáma osufri ha ovisita. Ave lo oĩta oporandu che ko'ã médico-pa eran brujo, no, no, no podría especificarte, pero Sí, sí, una mujer pagana habrá sido, ikatúko avei ovisita ya la médico brujo'ikuéra. Pero probablemente sí, ya existían también los médicos, médicos que entendían de esas cosas, no solamente que eran brujos. Por ejemplo, jareko peteĩ ejemplo, uno de los que escribió el evangelio era, era, era doctor, doctor. Eh, oho la era Lucas. Lucas era doctor. Ahora, probablemente ápe ñande jareko, bueno, habrá visitado los médicos brujos, pe amóa esta mujer no se sabe, no dice, pero nos da la idea de que había ya doctores. Galeno, umi ave allá. Bueno, ko'ág̃a oje'e chéve doctor clínico. Japón guaréko doctor, pero ápe oĩ otra la pregunta kuri si ya existían los doctores. Sí, sí, la operación, hermano, no es algo nuevo. Eso ya tenía su herramienta. Ha'éiko ajete la ko'ag̃aguáicha, pero ohachea porã'imi lo mitãre aíma. Oserruchea porã'imi, sí, tenía, inclusive hacían operaciones de catarata, che papá, aunque usted no lo crea, los romanos, los doctores, este, umi griego kuéra, romano, ña, ivalesa, tenía su, hace poco se descubrió en una excavación arqueológica un grupo de herramientas que probablemente usaban los doctores ya en tiempo del Mesías, un poquito antes, que era para extraer, y que hasta ahora, mba'ére opilla hikuái la mba'e apoháva, porque sa'ieterei oevoluciona upéva herramienta, jepe'aha catarata he'i. Peteĩ la tubito'i, peteĩ hierro po'i'i orekóva peteĩ ikuápe jey otro hierro ikua'i jey otiraha ti ganchito'i oipyteha la catarata. Iformal, de bronce. Y vos sabés que he'i umi, umi oftalmólogo kuéra he'i la oftalmólogo ña pastor Sergio la pe ñande resapegua allá, tío ndaha'éi. Ha aquí upépe ñañepolemáta lo lápiz mbyky chupe. Oĩ porã guéicha, oftalmólogo. Ha umía he'i la que ha'ekuéra pe herramienta oipurúvape oipe'a hag̃ua catarata sa'ieterei la diferencia la upévandi. Que se ve que ellos ya en ese tiempo inventaron che papá. Y hay herramientas de operación y eso que ya orekóma y se practicaba ya las operaciones, umi ndaha'emo'ãingo la gran escala con mucho conocimiento, pero algunas cosas ko ojapóma hikuái. Es decir que ya eso es la ñande ñane ñe'ẽme allá la sí ya oexistíma la doctor clínico ikuéra. Pono ñaconfundi la médico naturalista, médico brujo. Ahora, de que si se fue en el médico brujo naturalista ikuéra, la, ah, y otro, la medicina. Era, si eran clínicos estos doctores, o sea, tenían la anatomía del cuerpo humano vivo opilla la mba'asy. En cuanto a la medicina, era netamente natural, hermano. No, no, no hay por ahí. La ko'ág̃aguáicha la pastilla kuéra, umi inyección, umi vacunator. No, olvídate. Ñana, pues, ñana uka ya. Ellos tenían conocimiento amplio de medicina yuyo. Ha upévante oĩngo, hermano. Upévante oĩngo la tema. Mi base de toda la medicina botica ñande ja'úva, upévango oreko pohã ñana jeýnte. O solamente que oñemoquimicopánte ojetraepa laboratorio umíva allá. Pero umíango en base de medicina natural paite umía. Cierto, oreko unos químicos drogaikuéra umía, pero tiene medicina, ¿de dónde es la base? Medicina yuyo natural. Ko'ã ndéko oikuaa mi penicilina, por ejemplo, ñande yma jarekói ja'ekue ojo, che aipinda areiete che aipuru kuri che peteĩ vecino amoite. Ahecha oreko penicilina en hoja. Ha umíango ha upéva la base ha umíva la ojejapo la pastilla. Entonces, había ya conocimiento de medicina mía, no, estos son ambiguos. No es nuevo esto, o sea, tecnología la oĩva ko'ág̃a entre la operación e inyecciones kuéra. Pero bueno, Ha oso, sí, imagínate ko'ág̃a oĩ la, nunca, nunca oĩ la se ve que la ñande salud ndabaratoi ra'e porque ko kuñakaraíngo he'i upépe que la orekorrepa hague la médico doctor-kuéra ha perõ era opoi chuicha. Había sufrido mucho en mano de muchos médicos he'i mi versiones-kuéra. Ha upéi ogastapa la orekomía. Pero ni mba'eve ndaipóri solución. Ha ivaive guei que la iporã he'i ja ja oaumenta oho la pérdida de sangre que la omerma. O sea, ya está en lo último también. Ya último pataleo manga digo kuñakaraimi ojapo allá todo nada ahí ou. Otratona jey ahí la el Mesías ya ohótama. Eh, he'i opensa hague que la apokónte ramo jepe pe imanto de oración ruguáire ja akueraitétama che he'i voi ha'e. Guatamína pe jerovia oguerekóva kuñakaraícha. Che apokóta hese porque el mba'éicha pe árape ja manto oraha hína talit. Ha oiméne ojerovia porque eso se ponen los judíos usan eso para orar y está lleno de, ella creía que probablemente ese manto estaba lleno de la impregnación de la oración de un hombre santo. ¿Sí? Y tenía conexión con el Padre, ¿verdad? Ha'e he'i upéva. Entonces tapokóna upévare porque upéva oipuru la ora hag̃ua upéva pe huguáirengo oĩ pe oĩ pe mba'éicha tiko pe mandamiento umía ojeýma che tzitzit pépe pastor Sergio oreko ayuda hína ha ave ndaipói la ojapóva umíva. Ha upévako upe upévako imandu'a hag̃ua ha'ekuéra la mandamiento umíare oreko la itali la italipúntare ojapo pe trenzado'i. Ha oiméne umíare mba'e opoko aja. Si toco su manto quedaré sana. Pero upepete avei che ápe opokóre che na'ãme al sobre el pan kuĩa na'ãme la ne respuesta. Ndaha'éina ha'arõ jey iguatamína che. Ovy'aite niko prójimo aja. Al instante he'i. Pe pe upepete voi opokóre hese opara la oñandu porã ha'e. Cesó de sangrar. Ha oñandu pe hekópe pe icuérpope. Pe hekovépe. Pe ho'okua umi oñandu la ipoder ha oñanduka chupe la okueraha che. Oñesenti porãitei de golpe. Péa la peẽ ndapehasái péa pe experiencia pe de repente og̃uahẽ peẽme peteĩ ndaigústo imba'eve hína kuri po'i la piola hasypa nde ha péi de golpe opareíne he'i. Ha'ete ku mba'éichamo ndejagarra peteĩ bienestar, peteĩ la nde cuerpo ha'ete ku orreacciona imbarete jey ha onormalizapaite de golpe. Ha opa la de golpe jakuera. Ha péa péicha, ikangypáma ko ha'e, guatamína, 12 años, yvýre miseria. Pero al tocar al Mesías, todo cambió. Al pensar en el Mesías, al creer en el Mesías, al tocar al Mesías, todo cambió. O vencer la obstáculo, la voi ko oime ndoipotái ra'e oñemboja al Mesías-pe, ha'éko ohendúne la Mesías rehegua la mba'épa ha'e ojapo ha orovia moĩ. Ha upe opokóve hese upépe al toque sanidad. Ave 29 upéicha he'i. Upémaramo aja iñimportante ko'ã mba'e ja buena noticia iteĩngo vea. Ñandéko jarekoitei esperanza y obviamente sí, no, no vamos a poder tocar al Mesías ahora. Pero ahora en el periodo milenial, en la segunda venida, en lo cual creemos nosotros, vamos a tener oportunidad de tocar a nuestro Maestro. Pero hoy podemos tocar el corazón del Padre a través de la oración por medio del Mesías. A upépe, upépe la poder. Ahí está el poder. Jaclama al Padre, jajure auxilio, socorro, namanoséi, akuerase nde reko la poder nde ra'y rérape, nde ra'y rupive, por los méritos de tu Hijo. Eh? Entero mba'e ha'e ombo'e'akue, he'i'akue, ojapo'akue, pe sufrimiento ha'e ohasa'akue, pe omosaingomboguégui chupe ha upe osaingohápe, por los tres clavos, por la lanza que le traspasó, por la sangre que perdió. Yo creo, ten piedad, ten misericordia, emana tu poder en mi cuerpo, que sea destruido este cáncer, que sea destruido estas infecciones, estas enfermedades que me tienen mal. Che reko asy, che mbojapajeréi, che moñeno, che jukáta, che salvamína, che Ru. Emboumína upe nde poder. Ajerovia ningo nde rehe. Nde ra'y reraitépe, ha'e rupive. Che porayhuverekomína, anína che reja ko misériape. Anína heja ipu'aka che rehe ko cáncer, ko infección, ko mba'asy vai, ko'ã diagnóstico ome'ẽma chéve pe doctor. Epermitimína ko che rekovépe tojajái jey tekovépe, ani kangypa ha ituju mba'asýpe, ani ogue ko tekove che arekóva nde me'ẽakue che, chéko namanoséi ahayhúvo ko che rekove, ndéngo eme'ẽ chéve che Ru. Anína che abandona ko momento, ko tiempo-pe, por favor. Aklama ndéve, ajerure nde nde ra'y rérape. Nde niko ha'e pe tekove Jára, ndéngo reme'ẽ che tekove, ndéngo rejapo va'ekue ko cuerpo. Eme'ẽna che oportunidad toe takuera, toe toje'o, tojei, tojehapo'o che cuerpo-gui ko mba'asýpe nde poder mbaretete rupive, ikatu hag̃uáicha che roglorifica, ame'ẽ testimonio nde ha rosegi ha iko nde rakykuéri nde palabra rupive ha nde ra'y rapykuéri ipalabra rupive. Pe ajerure nde, che Ru nde ra'y reraitépe. Umícha ja'oráramo, che hermano querido, ko'ã tiempo. Mícha jajerure pe clamor-pe, jajerure pe jerure asýpe, con fe, con sinceridad. Ha jahechakãvo ñande Rúpe la ñande rekove odependeha hese, ha jahayhuha la ñande rekove. Porque la che amanóramo ko'ág̃a che Ru, che ñotỹta hikuái. Ha pe yvyguýpe piko mba'éicha rombotuicháta, roguerochichĩta? Mba'éicha piko pe yvyguýpe ha'éta nde la che tavyeteha nderehe la rohayhueteiha? Mávape piko che ame'ẽta testimonio pe yvyguýpe? Embotymína pe sepultura, la muerte opreparáma che rérape, ko mba'asy opreparakáma che rérape, toñemboty jey pe sepultura ha taikove jey ha eme'ẽ che oportunidad roglorifica hag̃ua, hekove ha areko hag̃ua pe tesãi che Ru. Tekovépe aĩpe mante ko che arekóta jekopyty nendivéi. Mba'éicha piko amanóramo pio mba'éicha rehenduvéta che ñe'ẽ? Mba'éicha rehenduvéta che ñe'ẽichagua he'íva nde rohayhuetéiko che Ru. Ehendútango heta ñe'ẽ che Ru, péro ndaha'evéima la che ñe'ẽ. Ndéngo rehenduse la che ñe'ẽ ha'évo ndéve che tagueteha nderehe che Ru, che Rréi, che Jára. Ha che amanóramo oguéta ko che ñe'ẽ. Mba'éicha piko nde apysa ha ne korasõpe og̃uahẽvéta ko'ã ñe'ẽ? Epensamína, che Ru, eme'ẽmi che oportunida ikatu hag̃uáicha aikove jey ha tachembarete, ha toromoñe'ẽ ha toroguerochichĩ, ha tadeklara ndéve ko che mborayhu ára ha ára. Nde ra'y reraitépe ajerure ndéve. Péicha ndaña'orami. Péicha ndajajerure chupe ha jaheja ikorasõ kargoitépe, ha'e oipotáramo ha'e mba'épa odesidi, japoko mante marã ningo ikorasõre. Jaikuaa porãiteíngo la papa korasõ mba'echaguápa che hermanokuéra. Jaikuaángo ke ha'e la ohayhúvape g̃uarã ha la oñekomporta porãpe ha la iñobediéntevape g̃uarã ha'e omokangýpe ikorasõ. Ha'éngo itavyete ñanderehe, ñanderehe ha ipoderosoiteígo. Ha la omokangýrõ la ikorasõ ha ñanderechakuaárõ, ha'e ojapetéta ñanderehe upe poder ha pe mba'asy opóta okápe ñande jakueráta, ñamanotamahágui jaikove jeýta. Jajeroviamína umíare hasta el último, hasta el último jaobedece ha ñañepomoĩ chupe ha jadependeténa hese che, che hermanokuéra. Péa ko eh, kuña hasyete 12 áño ha ko Jairo desesperado pe itajýra opyta oagonisa Opyta vaiete japensávo hína ko'ã persóna ojeroviáva. Ha ojapóne ra'e peteĩ promesami, he'i ko'ápe che asẽ porãmbárõ che ko'águi aguata porãta en obediencia. Ndahejavéima arã ko Torá, ndahejavéima arã ko estudio, ko'ã enseñanza, ko'ã mandamiento porãite ojajáiva, ñanemohekopotĩva. Ndahejavéima arã ko che Rúpe, mante ajeroviáta hese. Oiméva ningo péicha ha'ekuéra he'i ha ñandéngo péichante jajapo avei pe compromisomi. Ha jaha'arõ ñande Rúgui, ñaha'arõ Ñandejára ñande Rréigui, ñande Apoharégui. Tomopu'ã pe ipo, tomomaña ñande ládo ha tomimbi, tahesakã. Upe pu'aka mbarete porã toe tokukúi ha tojajái ha to'a ñande ape ári pe ipoder pe Espíritu Santo ha ikatu hag̃uáicha jakuera, ikatu hag̃uáicha jarresivi sanida, ikatu hag̃uáicha mba'asykuéra anivéma imbaretéti toe taikangypa pe mba'asy. Ani la ñande rekove, ani la ñande vida, ani la ñande cuerpo. Péicha hína ryke'ykuéra. Ñañatendéramo ko'ã mba'e palabra porãite ome'ẽ ñande ánimo oĩ ja'ora hag̃ua. Ha'e ningo opensa che apokónteramo hese, akueráta he'i oĩ. Ñandéiko mba'e japensa. Mba'épa japensa pe ñane mba'asy vaígui, mba'épa japensa hína pe ñane infección vaígui, mba'épa japensa pe ñane cáncer hína, mba'épa japensa hína umíva jarekóramo. Japensápa positivo hína tépa ñañentrega jajapíma oĩ la toalla jajepa jeýma oĩ yvýre ñañeamarga ñamanoséntema. Tépa jajapóta hasta lo imposible jadefende hag̃ua pe ñande vidami ha jajerure hag̃ua socorro pe ikatúva omoingove jey la ñande rekovépe. Aníkena ñañentregáke. Aníkena jajepoi yvyetépe ha ñañempavona yvýre en la miseria, no. Jarekóiti oportunidad jarrespira aja, hasta el último momento jaklamávo ha ñaha'arõvo chugui pe imisericordiami ha pe ipoder. Ha'e oikuaáta ojapóva ñandehegui. Péicha hína ryke'y. Ojapóti esfuerzo extra, extraordinario ja'e chupe, oñemboja hag̃ua pe Mesías rendápe ko kuña. Primera vez ohecha, primera vez oconoce, primera vez opoko pe Mesías, pe imántore. Eh. Heta péicha tapicha arandu ostudia ko'ã mba'e, he'i ke ko kuñáre oméne hag̃ua oreko impedimento la como que la ojekuaámane oĩ ha mba'éichapa ha'e oiko ha pero mba'éichapa pe ijerovia ajévane hasta el último. Péa ha'e mene he'i a veces ndakuerái oja'úlema péa ápe che péa ápe ag̃uahẽ'arã ahupyty'arã ko bendición areko'arã peteĩ contacto con el Mesías. Ndaikuaái mba'éichapa pero che ajárã hese. Ha mboy hénteko la oĩva, péro moõita onohẽve fuérsa pe kuñakaraípe ikangypáma doce áñoma, ikatu hag̃uáicha oja Mesías rendápe omopa'ũ pa'ũ lo mitãme. Javiviséko ha'éva. Ñane akãte'ỹko pe ñande rekovére. Tuichaitei mba'e oĩko pe ñande rekove, iporãko pe ñande rekove. A veces teko hendypa ivaipa, Ñandejára vaipa, péro iporãko pe tekove. Ñamba'apo va'erã hese, jajesacrifica hese, ñamoĩ ñande parte. Ha el resto, ñañemboja porãrõ el Mesías rendápe como intercesor, como mediador, como hijo del Padre, ñande Ru ikatu ojapo la obra ita'ýra rupive ha ñanembohekove gueru jey, ñanembohekove ko'ẽ jey, ñanembohekove reñói jey. Chupe g̃uarã ndaipóri imposible, ikatu'ỹ. Ha péicha, péa ko kuña ningo orreacciona. Ha'éngo oreko peteĩ estado distinto kuri, pero un pensamiento positivo. Un estado feo, una situación difícil, fea, pero una fe hermosa. Ha nde? Mba'eteko la nde situ? Ijetu'upa ha la nde fe. Anína nde la ijetu'upáma haguére la nde situación, nde la nde fe ma aĩ Eñemokangy hína. Eñemovíctima, no. Si está todo feo la cosa, cuando más feo la cosa, tu fe tiene que ser más lindo. Porque upéva la esperanza. Upéva mba'e, mba'e. Si no hay fe, ¿cómo hay esperanza? Mba'éicha tapéa. Mba'e la oikóta ndehegui péicha. Japu'ãna. Ñañeha'ãna, jarekóna jerovia. Oĩ ko oportunidad ne'ĩrango, ne'ĩrango oho la ñande pytu. Jarekóiti ko aliento. Jahekána pe jareko aja aliento forma, medio, situación. Jareko hag̃ua conexión con el Padre a través del Hijo, jaklama, jaku'e, jajerure chupe toavri ñande puerta, puerta milagrosa de respuesta imposible. Ndajarekói va'ekue aréma todo esto jaavri ha todo esto toiko la jekuera. De alguna forma, oja, multiforme sabiduría, multiforme manera oguereko. Péicha hína ryke'y. Péa ñanembo'e upéicharamo la ñañembojáramo ñane Mesíaspe peteĩ jerovia mbarete porã reheve ha peteĩ arrepentimiento porã reheve, jajerure pe perdón pe ñande Rúpe pe ita'ýra rehehápe, pe ita'ýra rupi, pe ita'ýra ojapo va'ekue rupi ha ñamoĩ porã pe ñande rekovépe ñande Rúndi ha jajerure chupe socorro, auxilio, reconociendo nuestra falta, nuestro delito, nuestro pecado y que vamos a mejorar. Ñame'ẽ chupe ñande palabra. Mba'éta otras cosas la eme'ẽta Ñandejára? Ñande ndaikatúi ñame'ẽ chupe mba'e mba'épe ofalta chupe. Ñande palabra. Ha'éko ohenduse la ja'éva chupe rohayhúko. Ndaipóriko otro la ñe'ẽichaguaite orekóva la oiméramo oĩ la ne ñe'ẽichagua orekóva mba'e ijypypelénto oĩ a lo mejor nde'íri chupe la ohayhuha. Ohenduse ha'e ñande palabra mi. Opáko la ñande ikatúva ñame'ẽ chupe. Otra cosa material neme'ẽmo'ãi chupe. Nde palabra ha nde acción la rejapóva. Embotuicha hag̃ua, emongakuaa hag̃ua, eme'ẽ hag̃ua testimonio hese. Upéva ndoĩ. Ha péicha, ja ñepyrũ ja jeporeka umi mandamiento ikatúva jakumpli ha okorrespondéva ñande ha nañakumplivéi kuri, ndajajapói voi kuri jejapo vaipa ha bueno ko'ág̃a jajerure perdón ha ñañepyrũ jaguata hilo-re. Upéva ogueru sanidad. Jajapopaite en forma. Ha jaheja ikárgope. Ha'e oikuaáta ojapóva ñandehegui, péro ñande ñañemoĩnte en forma. Okonveni voi ko ñande upéva. Ñande rekove opytu'úramo, ñañemoĩramo en forma, ñañemoĩ porãramo hendie, oiméramo ivoluntad ñande mbopytu'uséma, ñande mbopytu'úta, péro ñanemoingove jeýta ou ha'óra el Mesías jajotopa jeýtante voi py hendie. Jajotopáta el Mesías-ndi ha el Mesías ontregave la rréino, he'ívo Primera de Corintios 15, 23, 28-pe jajotopataha hendie ánga oke Mesías ontregáta chupe la rréino. Ha la eñemborretovýrõ ha eñemovíktimavo ha eñemorrenegárõ ha errenegárõ hese ha ekulpárõ chupe la nde rasy haguére ha ndeikuaasevéima mba'eve ha ndepochypa la oĩvare ha emano upéicha emano amargado. Nde sin esperanza, mba'e piko erresucitáta la péicha. Ndaigústoi, ndaigústoi, che, yo le decía una cosa, che nañe'ẽséi la ko'ãgui ha'e, pero es necesario. Ndaha'éingo la ñande ñaneresãima haguére o ñaneresãi vaivaíma haguére, oĩ nahesãi vaietéma ha ohendu mante marã ko'ã, ja'e mante marã chupekuéra, jahekomombáy mante, ja'uka mante marã chupekuéra peteĩ saple espiritual ikatu hag̃uáicha ani oñentregáti, ani ojepoi oñempavona yvýre ha oñamargáti ha he'i ja'opáma che g̃uarã, no oĩ esperanza. Ñande Ru oreko poder ha'éngo irreal, ha'éngo añetegua, oexistívo la Ñandejára, ndehesarái piko, mba'e piko oiko upéva? Ha umi prueba ome'ẽ'akue nde ymáme ha oexistiha umíva piko mba'e moõ oimemba ko'ág̃a. Ha ndikatúi mo'ãi piko ko'ág̃a ojapo jey álgo nde favórpe. Néipy, ejetyvyro, eñeha'ã eñesũ, oñeno pe yvýpe, pe nde syva ejoso pe yvýre ha eñepyrũ eklama, eora ne rasẽ ipresénsiape, ejerure chupe auxilio, eñehumillána, nde porayhu rekóta katuete. Ani eñentregáta. Vamos todavía. Fuerza, fuerza, vamos. Vamos por la vida, queremos vivir. Vamos a clamar por nuestra vida. La vida está primero. Tenemos que vivir por nuestra vida, por querer estar más con nuestra familia, con nuestros seres queridos. Jajerure papápe más oportunidad de vida. Tañanemopu'ã, tañanemonguera, tañanembohekove jajái. Tonuhẽ ñandehegui ko mba'asy miserable ñandejukáva hína. Ikatu ojapo papá, ñande rey, ñande santo, ñande poderoso. Ikatu ojapo, ikatu ojapo porque oreko poder che aikuaa ha ojapótaha la milagro, ikatu ojapo. Ápe ndaipóri tiengue ñembo'aguara. Ápe añetegua la ñande ja'éa ha jaroviáha. Fuerza que che hermano, che hermana. Fuerza que, fuerza que. Aníke ne kangy ora hag̃ua ti. Aníke perder la esperanza. Jaha hese, jaha hese. Vamos todavía. Ura ta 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 ta. Dale. Néike, néike, néike che hermano querido. Ni ne kangy ti. Vamos a vivir, vamos a vivir, vamos por la vida. Optamos por la vida. Fuerza. En el nombre de Yahushua HaMashiach. Péicha ryke'y. Péicha ya termina ñane programa ko día ára. Programa diferente imi, pero péicha ou che korasõme po anima hag̃ua. A lo mejor ndaha'éi entero pe g̃uarã, me michĩ pe g̃uarã hína ko programa. Por algo péicha osẽ ñande. Fuerza, bendiciones. Jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo ko programa héra hína ve Jahayha Torah, hermano kuéra. Shalom, bendiciones. Hasta mañana mante. Tus plazas adornan mujeres hermosas que bajo tu cielo parecieran diosas. Ellas son las flores que con sus colores guardan en sus manos vivencias de amores. Mi pluma revive aquellos lugares que busco en encuentro rodando otros lares. Mis letras no olvidan tu arroyo imponente, tus aguas que riegan la antigua Caipuente. Tus barrios, tus calles son hoy arboledas, parecen oasis en medio de arenas. Brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto. Tus barrios, tus calles son hoy arboledas, parecen oasis en medio de arenas. Brindarte homenaje yo quiero en mi canto, en tu cumpleaños, mi valle de encanto.